Hey, sanibonani maqabane, sanibonani. I don't know whether have you seen this video of lo nesi enza kanje patient, and it got me thinking into yobana ngaba sometimes yazi ijoni liyakwazi ukuba ngunesi libe lingakwazi usebenza laa msebenzi wokuba yinesi, abe into yena akayaziyo ukubetha nokulwa qha. I don't know uba esasibhedlele sesiphi, but into endisho ngayo is that whenever umntu usiya kwi-training okanye whatsoever yokuba yinesi or anything, I don't think uyayifundiswa into ethi betha, into ethi nyola, into ethi shouta. I-level of unprofessionalism kwi-government hospitals is very high, because that is a government hospitals for sure. Because laa nesi if bekuthiwa yi-private hospital engeke yenze laa nto. Now the problem is you can't go and work with people ungenamonde and ushort-tempered, because bayadika abantu. I've always, ever since I started working in my life, I've always been working with people. Asebenza eplazini, ndisebenza nabantu, ndidlala nabantu every day, abanintsi. Number two, I worked at Spa dealing with customers. Some of those customers were very rude, but having to deal with them every day. They come to you, they disrespect you, they swear at you, they say all these things. You need to stay professional. Number three, I worked at hospital, Radicot hospitals. And when I was working there were many, how can I say it? Siyabe sisibhedlele and bekufika ne-psychs phaa. Psych patient will arrive there. Then kunyanzeleke i-security sidile ne-psych patient, because you are shown uba ufaswa njani, uthwani, udile ne-psych patient, ufunde ukumfasa, ukumthini. Those people bebenokusithufela ebusweni. Those people bebenokusiphusha ngendlela erongo, but nakanye nangeminenye ukwazi ukumthi okanye ukwazi ukumphusha nakanye. You are taught into yobana ngaba jonga, whatever that's going to happen with that psych patient, umsindo wakho aside, ungacaphuki. I remember there was a moment where I was taking this psych patient, wathi kum mandimkhulule ufuna ukuyochama, and he was very chilled. Ayimkhulula fine, wahamba wangena etoilet. So nje mani bapha ngaphandle toilet ndibona amanzi sewuphuma apha ezantsi mani emnyango. I was like, what's happening now? Ndizama uphusha umnyango ukhile. I was able to open laa mnyango ndipha ngaphandle. Thatha isikere ndavula laa mnyango ndipha ngaphandle. When I get inside lo mntu akekho setoilet. Uvule amanzi kwibhafu, wavula amanzi apha esinkini, agcwala aphuma. Funeka ndiwokhe phezu kwala manzi, chafu ndivala isinki. Ugqiba umile apho uyandihleka. I was like, ngoku, what my day, because we were dealing with these psyches zamaqheya phaa that even don't know English. Xa uthetha English uthetha isiChina. Now funeka upitilize kule Afrikaans yakhe, funeka upitilize. Good people, if you are working with people, try by all means to understand them. I was working with psych, done by understand. I was working with psych patient, bendiba understand, having to deal with them every day, maniphangelayo. And I would love them such that xa bese begoduka umntu ndibe buhlungu uba hayi buyagoduka, because bese ndimthanda bese sivana. Yeah, bengeke kungaliwa. Good people, all I can say is that ndicela ubuza apha emanesini, is this professional? Is beating whomever that is sick or whatsoever, is it professional? Is it professional uba nithi xa yewenisa ndithe that is not professional ngendlela endiyazi ngayo. But people do it because besithi no, this is a public hospital, akuzuthini. Udibana namanesi coming here defending themselves uba kwathini. Ayikho professional le nto.
I think kwi-training yabo bayafuneka ukuba bayifundise laa level of professionalism ukuthi nobana ngaba kwenzeka ntoni, stay cool, stay calm, because oonesi abakwazi uba calm shem. So I'm like, boonesi ndicela ningene apha kule video and try and explain uba what the heck.